Hello guys, nagsabod mig kuan kanang fertilizer para sa humay. This is my first time nga nakahimo ko ani. Pero nindot siya. Nice kay siya. Kani mo kamot kana. Maghimo humay para konsumo. Manala may humay para konsumo. Layo aning mananapa oy. Kutas. Grabe ila di dugay mamahurot. Nakasuway na gid taong ko panguan og humay. Wow, ka nice. Gay, ihurot na. Ihurot. Disconnected. Tara ay.